Sambako re·pakena angko, muni nangatang ka·tongko, ka·sinsin ja·rikena angko, ka·sana batang ka·tongko. Da·o na·simang jekon ia screen-o nikangahamo ia kan·dikbegipa video-ko ba album-ko mo. Ia git bilongen ga·sunakenga aro bilongen viral ong·nakengamo na·simang, ian channel-de Spera Official mo, Spera Official channel-o bisong ia gitko release ka·gen. Dakeming na·simang man·a dipet subscribe ka·e donsibo aro like ka·e donsibo mo, maidakode bisongni gital ia album-ko ba ia video-ko release ka·chiko na·simang niksona gita man·sona gita mo ia full video-ko. Dakeming na·simangna description-o anga link-ko on·atenga, na·simang re·angenba subscribe ka·e donsibo aro like ka·e donsibo bisongni gital release ka·joko na·simang nisona gita. Skualgen ia gite, hai an·ching da·o niangkuna bisongni da·o sugipa ba coming soon tarisugipa gitko an·ching da·o niangkuna hai. Ripengrang, na·simang like ka·bo, share ka·bo, man·a dipet, aro na·simang gital ong·e re·bagenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donangpabo mo. Sambako re·pakena angko, muni nangatang ka·tongko, ka·sinsin ja·rikena angko, ka·sana batang ka·tongko. Salnati nikna man·osa, nang baksa ong·na man·osa. Na angni sona dongkamaijok nangko chanchie angni gisike. Nangko man·e ra·jolai nong angade ta·rake. Ka·saode re·babona angona apsan janggi tang.